Сӗтелҫи вӑййисен чемпионатӗнче ӑс-хакӑлпа шухӑшлав ӑстисене палӑртрӗҫ. Ӑмӑрту Шупашкарти Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра иртрӗ. Ачасемпе пӗртан аслисем те хутшӑнчӗҫ унта. Ытти чухне кунта шӑплӑх хуҫаланать пулсан, халӗ вара пач урӑхла. Хаваслӑ кулӑпа сасӑ, ӑмӑрту туйӑмӗ кашнинех хастар пулма хистет. Сӗтел ҫинчи вӑйӑсем пӑхма кӑна ансат. Мала тухас тесен вара самай тӑрӑшмалла. Кашни тапхӑртах хирӗҫ ларакана ҫӗнтерсе пысӑк паллӑ пухмалла. Сӗтел ҫинчи вӑйӑсен фестивальне Шупашкарти вулавӑшсен пӗрлештернӗ тытӑмӗпе пӗрле Куҫӑмала медиа-центрӗн хастарӗсем йӗркелерӗҫ. Вӗсемех тӳре пулса чи маттуррине палӑртрӗҫ. Ҫивӗч тупӑшура шухӑшлав хӑвӑртлӑхӗпе тимлӗхе палӑртса Алина Столбова пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Вулавӑша ятарласа выляма мар, кӗнеке илме килнӗ хӗрачашӑн ку пысӑк кӗтменлӗхпе савӑнӑҫ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Мария Шоклева, Даниил Сергеев.